Fransi pinili tu madak skapelong lapen mirdo langsung mirdo longpak arah tum labangso pini labangso mai long mai kaceripon mai hempo ke hai lapan ili tum kacing honai APHLC president ili tum masar Jai Kathar IAS retired officer lapan ili tum dak amreng constituency president secretary lapan ili tum wang rapet APHLC asong japo lapan songjapi doan lapan ili tum dak rong masar sitong doan elders tum doan lapan kadu ko be pandame nilihin penang fan APHLC kaci song kardom bajirlo kardom Terus ahok lo nili matame nang itum fan nang kar judun si ili tum masar long nang kidun lapen nili tum rong sar pendame alang litum pati hekpen it hini kisum nai alam tame jai pon lo lase beard he ili tum anak kisum ang bong beard he long ili tum anak kisum ang bong pendame ili tum akisung kilit nai bangke lake long lit kelang alam jong si ili tum elong le it helang yong si thir klong kle mate ilitum elong le helang phan yong si dolong yine dolong le ning diri le pudan pe lake ilitum jat asai ke claim je phanta ilitum pa phan du no le ji central a scheme puno state a scheme puno ka chu deng dun ji a jakong ta ilitum chelong dun dila vote ke jok ji a jakong ta ilitum chelong dun dila lasi a fransi nang ilitum da kisung bangke la hen lo long le helang non ilitum dak do bom non labangso skaparong pathir bom along le ilitum arideng si dolangma abiloma nalitum ning dip nalitum ning kaphereso halabangso long nilitum APHLC atum kai kitame nangar jab dun lasi government atum pulo give and take policy kapa jumeso gali tum hanapu je kipi lapen kachudeng dot lapen labangso a give and take ko madlo kachuhang ser bangdo skabaro ngasor mate lapu amreng long lo Meghalaya border ke do tu rong asar penseng lo elder tu penseng lo kadu kawe amikar tu mantame nitung khasi mate panar jentia lapen karbi atu give and take a policy nangji pumani chuhang ser bangdo ma awe di do na tu government han loke tok doma awe di sita itum chuhang serse itum government han la solam ke nangji pu itum patini ne pinpen sita bang government tu nang semar ke lake give and take khasi tum pen karbi atum si pino yang tum cedeng duna itum han pa jumeo nang thanke sita non ka cheplang thu bang ko piloma khasi tum ta mate Meghalaya government lo Kongres sang mata me jok lu dead lo busi itu mata nih. Alang litum give mate kipielong le konar lo. Lake hat Guwahati lo. Guwahati ke dai lo la barni hat ajo along le kimisu kali. Halo bang solong le asama sorpan mate Himonta Biswa Sarma aphan long le pek det. Kipilo ke di Meghalaya sor. Lapen halo bang solong le non la dak skapalong long le son kali. Government pen revenue ke long nai long le ada national highway koi prodo har bangso national highway long kami ala tax la tum truck ahom tin ko ane krore ani sini ni kan si ko ana lak ne krore ni kan si ada revenue ke long har bangso long le bangke Himonta Biswa Sarma phan pide non har bangso long le la pui tum kar biang long amreng ke dai pu chin thong ke dai habit rang karen ave to war ave me lang away, school away. Lada bangke, Meghalaya government ang nangapapya di pansi kapori. Lasi labangso give and take, lake, khasi tumda ningkehang we kali, karbi tumda ningkehang we kali, aningkehang we ke Himonta Biswa Sarma mate bongo sina RSS atu. Kupia polo laso give and take wonder. Lake, karbi pen khasi tumhan nang pacelang selet Japan. Kalimakan andi. Binian nila bangso give and take war scheme wonder lo. Khasiya ro itum damai herem lo. Khasiya tum karbi ro bangai herem lo. Kalima. La son sina claim gadi. La ke kumane aning ke hang we kali
itung kargi itung ta ninghang he kai kipen ta itung rong sar pupon lo je ningkan pharo peno itung dorapet thang rapet nang kim rapet dorapet nang busi itung cingwai bo kali makalang mi rong sar la son sil itung mang bom mati tapi ni ani kela bangso give and take joine itung khasi rong dam sangrang nang bikok lo karbia rong kame khasi tung wang sangrang la son sin asai nang deng komando tung lo lake bongo senalo RSS tung lo la sila bangso kadu beda chini lo kadi karbia lo termas council dan non BJP dum se election hai lo tuliram rong hang dum se CM ini lo anung garjab dun chuke bongo sena tu la si tuliram rong hang jong hele nang itu mafandaki sung nang rabji puta bongo sena tum khang dun happen si nang claim long le dal kali madi la si ini tum bangke APSLC pen bangke ini tum masar jaiga thar kai kita ninje nang lo ninje wer lo a give tanang ne a take tanang ne ipi tanang ne itu deng dong tanang ne a kam dawe karbia long le tum chedo wer lo khasi dong long le da bahapu megalai chedo wer lain lo gadi upia poro lo bangso give and take lang tum ke wander ke lalu lasi lo bangso give and take a joke nili tum APSLC pen genil tum metheng tom ben kache song ben chenglok memorandum ben kache kipi ben chenglok kaduk ko wedan tum claim nili tum non anta case jujela labangso give and take a joini labangso give and take chedonde a give tanang ne a take tanang ne punitum kache song jo metheng tom ben kache song jo nili tum hanang anta case bangket bangkri se tum hanang anta case la achiklo yon wan non taring ko ya kota kon dum kiaring wang nang lasi labangso kache song nang tum dak do prong tum phan nil tum hapu karbiang long ke do tum nang tini det karbiang long putum boli karbiang long ang kang tum nang tini dunda ubangke APSLC panang mat hari nil tum ke labangso give and take ci withdraw nang po insek punang po pawid der nang po busi nil tum cedan bom di layong si itum cedon dun de pen cedan bom pen kroi krep lo dang de pilo klem nang po lake ini tum council long government ini long tik tik lo jong silitum council long government ini lo plodang te lake khasi karbi tumben nang pa celangun ia scheme lo la so jok silitum chedon dun dibu polake insect pun polake itu masar ben si order bidet lo jogi gede sita non do bom BJP a government ke lake bongo sena pe na jok selang tum election ke haya jok piniar ni ta lake lang tum claim ai hil lapen nang itum non ilitum phan khasi tum pen nang pa chelang selet je sai ke lake ing ton tilo khasi pen karbi jongsi ron ki thur lo plotang te himonto Biswa Sarma ka ningarong bongo sena tu ningarong lo bongo sena tum bang bhari khanna lo bichu lasi ilitum tame akelet kela tame komane khasi pen ka chobhong longle alam philang alam lakan khasi tum nami karbi tum hananga cha bohong along le phelang alam bu bangke litum lawke kacha pang samya pansin tum claim nang pu ilitum matha sione ilitum alida roman ka pallu piniani dak nang litum longke kai ke tami ajo kang ting londe nang litum ok chum brunga son si dulu kai ta nang litum reng mi tur pro son si dulu sita nang litum matha tha tuiram rong han alang li CM non ini bomo bang mon sama joksi alang li doctorate alang li kachepalong dun pusi lum teklong lo doctorate alang li pan kahodai lo pusi li tungke ratun ke teklong lo kita ahok pe ke kali tuliram rong hang ke do bomo hut CM kang ni bomo hut khasi pen karbia tumhan ron mai kang tur khasi pen kukia tumhan ron mai kang tur khasi pen mate karbia tumhan ron ma angbong kapacelang selek lalu ke claim theka joksi alang lipan doktor a doctorate a degree ke pini hodai tan lasini tu APSLC pen alang lipan jongsi nonason kai ta border pen chenglo Nagaland pudade Meghalaya border pudade kai kita lason okchum prundo kok lotang de labangso amon sam anong ne nang likedeng don bangke chivoy nang ibu sini tum pupon ditilo kali made ilitum phane ha kapaklang ke mon sam doelo jingthuro lo sida pinia ni ilitum dak nang tum skablong ka jingthur ke teklong ke karen dawe school ka char lijio somar ki dunja thayawe ki junji alang ilitum hidia lang se junang lang harlong ke balang se junang lang
lapen kaprek asai kilong dun bang ke tunang eklong lepin government a scheme Karbiang long a scheme bang ka kiwak chor la khudun lepin lo state government ben a scheme orono doi punoi ha central pen PM Kisan punoi nang itum dak long dun lepin kali madi people lo lahai ke lake ilitum phanang ke japon itum ke jok chia jok lo busin itum tekon long lo la sinon ke bang jilang kame nilitum ke nang itum long siam jak ji nang itum kisung long itum nang cerap dun je phan kai ke tame tuar cholang ding lo lapen ilitum khasi tum phan jentia tum phan tame dak ilitum dura per rak phan andame alang ilitum phan tame kapa phere so mate alang ilitum tame ilitum phan ke ther ke hap pen chengok lahai bang apa widat ji phan ilitum claim ponangi la silitum APSLC long kaduk beda do khasi tum da do tiwa tum da do kuki rengma jentia kharwang penar kaduk beta itum dak APSLC long do lasi APSLC yang si power ke dolo bulo tante ilitum tribe sangbong Kei song bong inglong song bong lake ilitum kacicok kacipenglam ke ilum tekon long lelu sidala bangso BJP RSS bongo sena tumyong si a council nang cari bom state government nang cari bom har Delhi long nang cari bom bulo tante Kei so tu bahan kapau virji ron mai kan turji ke lake ing tonte dak ilitum Karbiang long dade Manipur long ningkan hini so se tanglunon meite tumpen kuki maratum ada ron kecedan ini tum cot kali ada ke hileke man hileke white ambu besi kecil up hadak tante tidak government of India tu ahok aha mon sam duneng bete Manipur long pangsam et bukan ningkan isi nang meke ada Narendra Modi order pilote Amit Shah order pilote tante ciklo ijo nang bongta ada pangsam un hai people of pangsam sedet ke kapang sam se ke lain lo tribal bong kaduk kowe pace chok pace thenglo pulo tangte bongo sena RSS tumbangke ali nang ke long dun lo hala tumbangke anding ka rong sida tame nang tum skap long pen chinglo chimthonga warla amri LEC angkang jo tame la bangso sai ke lang tum klem bomji la bangso ke kyo nang bong ta ada pangsam un hai people of pangsam sedet ke kapang sam se ke lain lo tribal bong kaduk kowe pace chok pace thenglo pulo tangte bongo sena RSS tumbangke ali nang ke long dun lo hala tumbangke anding ka rong sida tame nang tum skap long pen chinglo chimthonga warla amri LEC angkang jo tame la bangso sai ke lang tum klem bomji la bangso ke klem long bangke ilitum Karbia tum pen chinglo khasiat tum andame ilitum ningi si website tum arjab nang po biniani Karbia tum ke minangan tum ke kumatsi itu ma hotur ma pur chichinier lo itu masalah jaga thar kaduk koi phan ke than wer job bongo sena hello itum phan ahok pera hotur lo bu itum chichiniar lo laso give and take ka chohanda Karbi kali khasi tum kali bongo sena tum jala bangso give and take ka kewan kali magan andi lasi itum Karbi itum e chini lo tita khasi itum bongo sena ko madlo ko pinida chini nela ilitum mazin timbom wala tum ke Karbi itum sike chokche busi itum manang timbom lo tidak khasi itu mata iltum ke than boning ke nang soblo je iltum Christ tum tribe tum inglong aso tum ahutur wek lake bongo se na tum melopu iltum alang tum thanang kokku hondek bom son sil tum je theklong rong sinon ke wangji langke iltum arjap pribnang po lape non ke wangji langke aki jut ke kai ke iltum je than tum iltum asar than werlo iltum election ke high pendik ke jab aside iltum priune lasi non ke wang non ke dam tang apor udah son non ke wang jilang anda menang itu nang senang arjab dun pelutante APSLC kan ke claim jasa ke lake army wang sil tum rapan pacini lo hal hai ke tum claim pon po lalo lasi non kai ke dam non itu nang bong nang pacar wodolang lake dharmo alam kai ke ta BJP RSS tum mangke arisi mason si claim pon lo arisi mason si opon ding lo piniani ini tumuphan India adet pi ban si bangke kacapajai India adet pi long si bangke kethan je India adet pi long dharmo isi gat nangji Hindu chotning India adet pi anutin da Hindu chemplang dun labning seman dun ading busi pini bang India adet pi long ke bongo sena RSS tu bangke bang jai plum labang so ke jai plum ajo ke claim da bang inton tedet lo potsi non dak ilitum Karbiang long mate Asam long anta aron papas jadelo
je the Assam Healing and Prevention and Evil Practices Act 2021 paron 1 edl je Christian atum noi aron bari atum noi healing asai claim long le so that ben harake so that phan arnam ka dom bipen ajak kong do porangji labang so aron ke claim long le paron papas edl lage India that belong bang Uniform Civil Code halabang so ceparai de rapor halabang so ceparai lar ilitu madake aron barim lapen Christian etum pan langge tek kelake healing claim long le aron barim tumhan ka wo santar kelangge claim long le atema wo santar kelangge kumane sinjam long lo kumane au wengo silon de wo santar lang ti aron barim tu halata claim long le lapen Christian etum ta healing patal haya sai claim long le pu aron papas edla angge aron ke papas edla tidak pinian nita itum hang nang pupelang. Pinian nita itum hang nang pupelang pipor lama. Aron ka papas pelatum ot pipe. Hala juhab jong itum teglong lo kadi. Osomar arta ki biptum kacebia. Di halo bangso aron komantulo ka salam. 2012 alam si kasabar. Suri ini rap haru ke ini ningkan alam si kasemar. Kita halo bangso aron lang pen. Kinek ke cuning isilang di. Ningkan ini yang bong lang di. Lasi cu kita amtan ciklo. Juning 2023 the Assam Healing and Evil Practices Act papasir lo daki biner lo non ningkan ke thong kia pilo telake koman ma healing ke claim koman ma wo santar ke lang fan pela ke jail kabek aron te glodang te lapen aron ke la ke make apajang bang ke bang semar mi aron ke kapak claim ji fan si bang ka semar kasi government asai ke lai si bang claim bom si non ke bang jilang por ilitum am so se ka chisong ning dolang labang so ka chisong long ilitum EPSLC long mangke isia hokbet ka chisong lo busi ilitum hok pona ko ako claim pon bom lo lapen non ke bang jilang am kami nang itu makisung long kami ilitum nang arjap dun po bang ken itu pinin cicak kang lo lapen non ilitum masar ben kami minangan ilitum karjudun ji tum kami arjudun ang po na itu maningar lo yung sepine do lang blodang te na itu mo ililum sa aming getang det kami arjudun may pusin ni matapon asika do ko pan namin nilihin pen na itu pan lan si lam jai chalo la churo si nilang pan kadom sil kadom to alang lista me li to pan la